Selamat pagi, how are you today, cuy? Cuy, emang bapak kamu nggak bilang kalau ada yang negor harus jawab? Enggak. Bapak kamu nggak oke. Kamu ngomong apa? Bapak kamu oke banget, cuy. Abang mau wawancara kapan? Ntar, sarapan dulu. Kenapa bajunya dipakai sekarang? Ya masa abang kagak pakai baju? Jangan yang ini. Emang kenapa? Ntar malah kusut. Oh iya. Siapa dulu? Ya, polisi tidur ini lagi. Ya Allah, semoga nggak kejeblos lagi. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah. Aduh. Be, Ndin mau ke dalam, Be. Gua mau keluar. Ya ilah Ndin dulu ke dalam. Ah, lu ngapain sih balik lagi? Aduh, Mau ke WC. Mau ngapain? Itu dia. Mules, Be. Ah, lu ngapa kagak cari masjid? Ndin nggak kepikiran, Be. Apa sih yang ada di pikiran lu? Babe kalau nanya-nanya mulu, ntar Ndin keluar di sini nih. Ya, bentar, bentar. Aduh, kaki gua, aduh. Amin. Pok, kopi satu. Pahit apa manis? Yang sedang-sedang aja. Kopinya apa gulanya? Kalau kopi yang sedang gimana? Terus kalau gula yang sedang gimana? Ya kagak ada bedanya sih. Lu mau sarapan? Udah. Tumben. Masak lo? Enggak. Kasih orang? Enggak. Apa lu udah ke rumah Ani? Enggak, Pok. Ih, masak kagak. Dikasih orang kagak. Ke rumah Ani kagak. Tapi bilangnya udah sarapan. Mana sih lu? Tadi di jalan ketemu sama Kang Deddy. Terus dia nawarin bubur kacang ijo. Ya udah saya makan. Nah. Selamat pagi, how are you today, cuy? Cuy, emang bapak kamu nggak bilang kalau ada yang negor harus jawab? Enggak. Bapak kamu nggak oke. Kamu ngomong apa? Bapak kamu oke banget, cuy. Tati masih ada pesanan kue, Bang. Buat siapa? Ibu Pohan. Oh, yang kemarin. Iya. Kok abang nggak nawarin? Nawarin apaan? Nganterin Tati, Bang. Kemana? Belanja. Kapan? Ntar siang. Kagak bisa, Yang. Kan lu tahu sendiri, abang mau ke... Mau wawancara. Nah, itu lu tahu. Udah, abang teleponin si Tisna, biar dia aja ntar yang nganterin lu ya. Halo Jak, Tis, lu di mana? Di pangkalan. Lu hari ini ngojek? Seperti biasa atuh Jak. Emangnya kenapa? Ntar siang lu ngojek juga. Insya Allah. Kenapa Jak? Gua minta tolong. Minta tolong apa? Lu anterin bini gua Kemana? belanja buat kue. Kapan? Ntar siang. Kenapa nggak kamu aja atuh Jak? Gua ada wawancara kerja. Wawancara apa Jak? Wawancara kerja jadi sales motor. Kenapa jadi ulang nanya sih? Tis, Apa? kok diem? Kata kamu tadi katanya nggak usah nanya. Lo bisa kagak nganterin bini gua? Cuma itu aja. Iya, Kenapa nggak bilang dari tadi atuh Jak kalau cuma itu mah? bisa. Gampang. Siapa? Ojak, Ngapain dia? minta tolong Minta tolong apa? nganterin John. Males ah saya ngulangnya. Makasih, Be. Buat enak aja lo. Buat gua. Ngerti kagak lu? Ngerti, Be. Bang Din mana, Be? Buat min mana? Bikin sendiri. Kalau kagak lo minta bikinin bini lu. Din, bini sama anak lo kapan kemari? Itu dia, Be. Besok dah. Lah, tadi lu bukan udah sarapan? Udah. Terus lo balik lagi kan mau ke WC katanya. Iya. Ngapa makan lagi? Kalau udah ada yang dikeluarin, harus ada yang dimasukin lagi, Be. Iya teh, Kamu di mana? di warung Pok Mumun. Oh, lagi makan ya? Ya udah, nggak usah buru-buru. Kenapa teh? Nggak apa-apa. Kalau udah selesai, kamu kesini ya. Siap teh. Bocor bang? Enggak, kempes doang. Masa? Masa? Kayaknya bocor bang. Enggak, kempes doang. Tambal enggak? Enggak, pompa doang. Oh ya udah deh. Bikin apaan lu? Catatan, Be. Catatan apaan? Gang-gang yang Din udah lewatin. Gang yang mana yang sepi? Hampir semua, Be. Yang kagak sepi? Kagak ada, Be. Din, mendingan lu mangkal. Itu dia, Be. Din mau coba mangkal di SD sono. Nya. Iya. Lo. Ada noh, anehnya di dalam. Masuk dah. Iya nya, makasih. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Teh, undangan. Ih, iya. Besok Undangan siapa? temen aku. Teteh mau pergi ke sana? Nggak usah deh. Sama siapa? Bisa meren, saya anterin. Gak usah. Mau naik apa? Kamu kan gak ada motor. Bur, cang ijo. Bur, cang ijo. Bur, cang ijo. Bang, bang. Mau beli? Emang dagang apaan? Bubur kacang ijo. Kagak jadi deh. Terus ngapain manggil kalau nggak beli? Penasaran aja, baru denger lewat sini.